Jok budé keu Teungku Ma. Siapkan budé mandum malam nyoe, Teungku. Singoh beungoh sigohlom seumbahyang suboh geubalap Teungku Ma budé-budé geubeurangkat. Nyan strategi prang jameun. Pasukan-pasukan mandum geupakat. Kheun lé ureuëng nyoe, Teungku Ma hana yo tanyoe. Peue yo teuh? Walau bagaimana jih teutap kafé. Tacok atra jih, tatembak jih lom ngon budé droe, kheun lé Teungku Ma. Ureuëng silôn geumpar Aceh, maka jih beungéh that keu Teungku Ma awaknyan. Ketika berhasil ditumbangkan, itu juga dengan, apa kheun, strategi roh lah, cuak atau ureuëng peubloe bansa nyoe. Memang peunyakét nyan hana akan gadôh. Cuma dalam hal nyoe mandum geutanyoe peureulée tapahami bagaimana Srikandi geutanyoe di laôt Krueng Raya, Cut Keumala. Nyan geudongkong, Teungku. Geuteumé tubôk dada jenderal Belanda nyan. Peue geukheun lé Cut Keumala? Jangan pernah takut, kafé jak gilho bumoe Aceh. Meunyoe tamong rot laôt, laôt nyan kupeugét yaitu sebagai kuburan jih. Beuhe that. Maka jih jameun bék lé ureuëng agam, Teungku, ureuëng inong han tajeuet peugah haba Aceh. Uroe nyoe hana meudaleh lé. Hai teungoh malam, poh 2 malam nyang kot lagée nyang kot surée keumong dum. Pat Teungku, aneuk keudroe ni di bak jalan raya. Lôn kuyakin kon awak inoe, kon awak inoe, tapi awak Aceh. Hana lé meurasa, Teungku. Bagaimana jati diri geutanyoe nyang wajéb tapeutheun, tapeujuangkan, Teungku. Mangat deuh meusyeuhu maruah Aceh. Nyoe tapeugah jiôh lom masalah Aceh, Teungku. Aceh nyoe jiôh-jiôh uroe ka na. Lôn teuh lôn pidato, pernah ada seorang bapak TNI, ya. Gobnyan penasaran gobnyan. Memang baru lewat mungkin daerah-daerah padum thon lah selisih umu ngon lôn kan. Lôn peugah lôn, jauh-jauh sebelum Indonesia itu merdeka menjadi sebuah negara, Aceh nyoe ka na. Lheueh dakwah, geutanyong lé gobnyan, "Pak Ustaz, bukankah Aceh ini bagian dari Indonesia?" Lôn tanyong ilôn, "Pajan?" Beutôi nyang droeneuh peugah, pajan? Ya kan, di waktu diproklamirkan kemerdekaan Indonesia di 1945. Lôn peugah ilôn, gini aja. Ingat nggak sejarah kapan Belanda masuk ke Pulau Jawa dan Pulau Aceh? Pajan? Itamong Belanda phon keunoe u bumoe Aceh, Teungku, thon 1873. 1800. Sedangkan Indonesia memproklamirkan kemerdekaan 1900. Awai that na Aceh. Sigohlom yaitu Indonesia berdiri sebagai satu negara, Aceh nyoe ka idong saboh negara nyang meudeulat, Teungku meutuah, jithée bansigom donya dan menjadi pusat, apa kheun, perkembangan ekonomi dunia, Aceh. Mandum ureuëng keunoe jak di nyoe, Teungku, Sabang. Maka jih carông awak Indonesia nyoe itôb Sabang tanyoe. Lôn ka lôn jak. Lôn jak Sabang hana luwah. 50 kilo, 50 kilo, 50 kilo, keulileng 50 kilo lé laôt. Lôn jak, Teungku, lôn tanyong bak ureuëng tuha inan. "Abu, kapai-kapai raya jih keupeue idong ideh? Nyang pat keunoe kon jeuet sit idong?" Ubé raya kapai, Teungku. Berarti meunyoe jeuet lôn perkirakan kan, meunyoe dari gerbang masjid nyan, maaf ya, dari gerbang masjid, kapai nyan habéh ceue likot keudeh, Teungku. Ubé raya kapai, tapi idong jiôh. Ilikot peulabohan Balohan, ilikot nyan, Teungku. Lôn puta keudeh rot lôn jak. Lôn tanyong bak ureuëng tuha inan, "Pakon kapai nyan han idong hinoe beutôi?" Geupeugah lé ureuëng tuha, "Han jeuet idong hinoe, Teungku, kareuna kapai nyan kureueng rayeuk." Ka lheueh lôn peugah ubé raya tanyoe, kureueng rayeuk. Pakon meunyoe kureueng rayeuk idong hinan? Lham. Kareuna hinan laôt paleng lhok. Iboh nan Teulok Balohan. Teulok maknanya laôt paleng lhok. Paleng lhok perkiraannya apakah, apa kheun, se-Indonesia? Seluruh donya, Teungku, paleng lhok laôt Sabang. Neu anugerah geubri lé Allah. Maka kapai-kapai dari Turki, dari Cina, dari Malaka, Malaysia, Brunei, jameun jak mé reumpah-reumpah keunoe, hana pat dong teumpat laén, teutap u Sabang. Makanya Aceh yaitu geumilang. Kaya, barang serba murah. Tanyoe barang luwa nanggroe langsong itamong melalui Sabang. Carông Indonesia, itôb Sabang, ibuka Belawan. Maté Aceh, ipeuudeb Sumatra. Nyoe kheueh nyang tapeugah sabe bak peumimpin Aceh. Ata nyoe payah tapulang keulayi lé. Tapulang keulayi. Tôb hubungan geutanyoe deungon Sumatra, peuudeb lom Sabang. Ngat taeu Sumatra ngon ilih ék. Nyang baroesa nyoe ka iteumé reumpeuet pulo-pulo tanyoe. Yo gob, yo. Meunyoe idong keulayi Aceh, Aceh, lôn tanyong bak droeneuh. Meunyoe keudeh Sabang, barat. Meunyoe u timu, teuh ceue Aceh. Peue Juli droen ka teupat that. Itanyoe ka biet-biet, gobnyan mantong mayang-mayang. Na nyang teupat, meunyoe keudeh. Kiban nyan? Langkat. Nyan penyesatan. Meunyoe Langkat, sesat. Jambi! Perbatasan Aceh Teungku meutuah eu. Kon ubit Pulau Sumatera nyang woe u Aceh. Pakon luwah that Raja Aceh jameun pantang untuk ditantang Teungku, teutap ka prang dan sabe-sabe meunang. Salah satunya yaitu Kerajaan Deli Medan. Nyan jameun gara-gara aneuk dara gobnyan geulakée lé Raja Aceh han geubi Teungku geumuprang. Maka jih na wilayah-wilayah nyang teuseubut dalam peta Aceh, nanggroe nyang teupeubibeuh, nanggroe nyang dibebaskan dahulu, itu dengan wab muprang geurampaslah kekuasaan luwah nanggroe kekuasaan Aceh Teungku. Maka, meunyoe di pesisir pantai laôt, laôt nyan berarti perbatasan Aceh deungon Kedah. Pahang, nyan perbatasan ceue ngon Aceh. Maka mereka dinamakan yaitu nanggroe tetangga, jiran Malaysia. Jiran itu tetangga. Maknanya ceue Aceh hinoe, hinoe Kedah, nyoe Malaysia. Nyan meunyoe rot jalur, peue kheun nyoe, matalek penentuan awal Ramadan dan Syawal, geutanyoe saboh matalek deungon Kedah, deungon Pahang. Maka ureuëng syiek lôn neu-eu Raja Aceh jameun watée geupeugét hubungan deungon Raja Pahang. Raja Pahang Teungku tertarik deungon Sultan Iskandar Muda, Allahummaghfir lahu, keu droeneuh nyan. Ban tertarik, geupakat kerjasama oleh Kerajaan Pahang Malaysia dengan Sultan Iskandar Muda. Gét geupeugah, karena beliau akhlaknya mulia, beliau itu seorang ulama, aneuk daripada ulama, meulintée ulama. Istri pertama beliau aneuk Abu Direubée, Pidie, istri pertama daripada Sultan Iskandar Muda. Maka oleh Raja Pahang geujok aneuk geusaboh keu Sultan Iskandar Muda. Jadilah anak Raja Pahang istri Sultan Iskandar Muda nyang keupeuet. Neucok lé Sultan Iskandar Muda, neupuwoe keunoe u Aceh, diberi gelar Putroe Phang. Putroe Phang aneuk Raja Pahang. Nyang meunan dah. Oh, Teungku galak tapeugah sejarah. Neupeugah jilom. Neujak u rumoh neumé beuluka-beuluka Teungku peugah babeh. Nyoe lôn peugah nyoe supaya membangkitkan semangat dan gairah kalian, biar kalian tahu siapa itu Aceh. Sampai u luwa tu, nyan Brunei, Turki, Malaysia, mereka itu semua ada utang jasa dengan Aceh. Maka ineuk bantu hanjeuet karena meukumat. Itanyoe ka tajok droe tu Jakarta. Nyoe keuh harapan geutanyoe bersama, mi ayah nyang meutuwah nyang berbahagia, deungon na ureuëng-ureuëng GAM nyang na di sektor pemerintahan uroe nyoe, taatô sebaik mungkin, yaitu beujibalek lom maruah Aceh. Na seunang mi meutuwah? Peuseunang gét tinggi-tinggi utang. Awak nyoe teuh tapeugah, nyoe beujiwoe maruah Aceh, beujeuet lom Aceh nanggroe merdeka. Nyan ureuëng-ureuëng tuha, alah, na peugah-peugah nyan. Ya, takot gadôh BLT. Tantang ka jai that. Nyang keujeuet kupeugah meunyoe ka memang tugaih tanyoe model. Hana geutanyoe lagée nyan status merdeka Aceh nyoe hana geutanyoe kiban peue geupajoh Teungku. Piôh syara. Teukeudi yaitu geubi, yaitu idin lé Allah merdeka geutanyoe Teungku, jidong huköm Allah Subhanahu wa Taala akan geuplè rahmat daripada langét, daripada bumoe juga itu bit. Allah yang menyatakan, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard." Beutôi tameuiman kepada Allah di bawah naungan undang-undang Islam. Ka beutôi. Islam, iman beubeutôi, takwa beubeutôi, Allah geuplè Teungku. "Lafatahna alaihim barakatim minas sama." Allah geubuka pintoe langét geuplè rahmat dan geuplè, itu geubuka pintoe bumoe teubiet rahmat keupada geutanyoe Teungku meutuwah. Tarasakan nyang nikmat luar biasa. Mandum kaya-kaya. Lahé aneuk miet saboh, iteubiet gaji. Peurumoh saboh kana gaji, aneuk saboh gaji, aneuk dua gaji, aneuk lhèe gaji lom. Mandum itanggong lé neugara peunoh keukayaan di Aceh. Tamah peurumoh, tamah gaji. Tamah di, tamah. Gaji droe neumi sigoe-goe meunyoe kheun lé yah neumi tanyoe. Nyoe ilong yaitu keuneuk tamah saboh teuk. Neujak ju yah, neujak ju, jak ju. Tamah ju beuleu-leu. Ilong teuh lôn peugah meunoe mi meutuwah. Peureulèe taneuk peugah bak kaum-kaum agam nyoe Teungku. Ha, ureueng agam. Kiban taeu ciri-ciri ureueng beuhe, geujeuet meukawen dua nyang beuhe. Nyoe tanyoe beuhe tapi peugah. Idéh na ku, janda lagak that teuh rencana, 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 rencana. Sampai keunong sutrok mantong rencana kan. Maka geupeugah lé gurée lôn, "Kok Putéh, neuturi ureuëng beuhe?" "Hana lôn peugah ilôn, Wak Beuti." "Meunyoe neueu ureuëng beuhe, geujeuet meukawen leubeh daripada saboh, nyan beuhe ureuëng. Sabab tanyoe na beuhe, beuhe peugöt-peugöt. Na. Gét tateubiet malam." Ikheun lé gob, "Putéh, kudeungoe beuhe that kah, oh na geujeuet jak." "Ikei kujeuet," padahai han. Jak paksa untuk lemak nyan laén, Teungku. Tapi nyang beutôi-beutôi beuhe, Teungku, hai meu'ah cakap, Teungku meutuah. Mi, uroe nyoe tanyoe lam donya nyoe na rumoh ubé raya. Ubé raya rumoh. Nyan bék neulakée lé rumoh raya di akhirat. Kôb jai harta, neuék kenderaan mewah, bék lé neulakée di akhirat. Nikmati juga, hana salah, tapi bék lé neulakée di akhirat. Rumoh raya, tanoh blangkot luwah nyoe cok ju, bék lakée lé tanoh di akhirat. Tapi tameukawen peuet boh, han kureueng peurumoh akhirat, teutap lagée thon. Nyang keujeuet peugah tanyoe agam bék le taheueng ngon jaga. Takat. Siat teuk meurdehka Aceh bék yoh nyoe. Hana lé pajoh breueh bantuan, hana lé cok yaitu PKH BLT tanyoe. Peue cit, Teungku? Gaji sibuleuen 200 juta. Nyoe, ho Pak Bupati ka? 200 juta bék yoh neukôb jai hasé Aceh. Hai, piôh. Neutupat krông sabé nyoe. Krông sabé, kon krông tajak sabé-sabé, kon. Meulimpah ruah hasé Aceh mi, hanjeuet that kupeugah inoe, kupeugah bak droeneuh. Nyoe, lôn Teungku meutuah, lôn jak daerah Barat Selatan, ngon mata dua lôn kalon Teungku meutuah. Teungoh igiléng méuh, lagée tanyoe giléng batée, lagée kalau mak-mak kan lagée tanyoe peugöt kuéh nyoe na. Apa ikheun nyang kuéh bawang pakai ampiang, wew, wew. Idéh méuh. Trep, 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 iteubiet latée, ya Allah. Hai, méuh, méuh meunong nyoe. Pasti penasaran kan? Hanjeuet tapeugah inoe. Di awak pemerintah meunoe punyueng ya, oh meunoe. Nyan asai dakwah droe ku, tak jai jak lom lé awak nyoe. Ka deungoe, ka deungoe, ka deungoe, nanti peugah lom patah nama. Ci hanjeuet deungoe, eungkong batée. Asai na méuh, asai na minyeuk, ka mandum woe u neugara. Ganja ata tanyoe. Meunyoe iteumé méuh ata neugara, bah iteumé ganja ata kah. Ka ikut mikir ke. Kita berbicara masalah pemerintah terlepas daripada bapak nyoe, bah. Ya, terlepas karena kita mengenal beliau itu ureuëng mat senjata. Kita peugah bab senjata meunan beliau. Nyang meunan ureuëng syiek lôn. Tanyoe wajéb bangga, status Aceh wajéb bangga ureuëng syiek lôn, supaya jiwoe maruah kon keu gob keu droe. Aneuk cucoe geutanyoe singoh di udeb ka jeulaih, huköm-huköm Allah itu akan jalan di Aceh. Tanyoe tiang bangga. Ini kadang ureuëng nyoe Teungku. Kiban meusyeuhu ureuëng bulan ini luar biasa gabuk manusia di Aceh. Sabe-sabe tameulakée bak Allah, bék lam maksiet ureuëng syiek lôn. Karena akhir dari kehidupan nanti semua akan kita pertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Neupeugah lé Allah dalam Al-Quran, "Innas sama'a," sesungguhnya geulinyueng, "wal basara," penglihatan, "wal fuada," até kamu, "kullu ulaika kana anhu mas'ula." Maka sama-samalah tapeulara mi, ayah, até nyoe tajaga beugét mi, supaya seulamat taudeb, geubri rahmat lé Allah meulimpah ruah singoh di Aceh. Lôn yakin, yakin that-that dan beurada that hakul yakin bahwa Aceh hana treb lé akan jiwoe maruah. Ureuëng ka abéh gét tu, ka abéh gét. Padum pat lôn pidato di Kabupaten Pidie, lôn kalon Pak Camat hadir, beuklam, beuklam di Trienggadeng lôn tuan. Alhamdulillah juga Pak Camat juga ikut hadir. Sampai habéh dakwah baroe. Di kabupaten nyoe, Gampông Trieng Meuduro, bak masjid nyan, Kecamatan Geuleumpang Barô. Bapak Kapolsek juga hadir. Pak Camat hadir. Apa ikheun lom, Sekcam hadir. Sampai habéh pidato. Óh lheueh nyan malam baroesa nyan lom lôn tuan meurumpok dengan bapak kita yang mulia, yaitu Bapak Wakil Bupati di Kecamatan Nibong. Juga meurumpok dengan beliau, ada dihadiri oleh Bapak Kapolsek, dihadiri oleh Bapak Camat. Artinya apa? Kenapa daripada nyoe pejabat-pejabat pemerintah sudah banyak hadir dalam yaitu acara-acara keagamaan? Artinya memang keuneuk peudeuh lé Allah, nyoe Aceh memang keuneuk jiwoe daulat. Hai syedara lôn, bék lé neumeulalée. Tiba masanya di baron teupeue droeneuh, na pengumuman dari Mualem, Mualem. Peugah lé Mualem nyoe geutanyoe yaitu wajéb peuék bendera bandum. Mana lé pajan aneuk tuboh nyan ke? Keumaksud jih, watée tapeugah meunoe sabe teungku kan, mudah-mudahan trok. Hai, Mualem ka ureuëng geutôn ku. Iron gadôh peuburong lego. Hai peugah peue Mualem nyan, nyan igi oci dak eu awak GAM kali nyoe dum aduh. Ipu bereh Aceh. Hai, 20 thon ka sép phak, ka lagèe beulacan Aceh ka ipeugah nan teupeue dah. Kan meunan-meunan tiap balek-balek teungku. Ngaleuh kupeugah Jakarta meunoe sortir, ha? Oh, nyoe nyang ka buet that sab i caru. Nyoe bèk sampai keujadian lé bak bansa geutanyoe teungku. Neu Bang Fadli baroesa ketua dewan teuh geukheun, meunyoe peureulèe pisang Jakarta ka tuléh jeuket-jeuket. Sikai seuôt lé ceurapée laén. Oh, hanjeuet. Itu membuat gaduh. Itu membuat apa, stabilitas Aceh ini ceurapée. Memang ceurapée. Hana galak i Aceh, karena jih ka jeuet lieh mantong, lidah lagèe lidah asèe meunoe ngon Jakarta. Jadi Aceh bèk pisah-pisah. Bèk meunan, tanyoe mandum payah tadukong kinerja nyoe Teungku meutuah. Tiba-tiba kebijakan teuh geucok lé pemimpin, tanyoe mandum, mandum, di mana pun kita berada, satu suara nyoe. Soe tijeuet cukéh bansa mulia nyoe, beulagèe jameun lom ju, lagèe jameun. Pantang icukéh sidroe teungku beudôh siribèe ju ureueng Aceh. Nyan kanto-kanto di Banda Aceh, kanto-kanto rayeuk. Neu teungku, watèe demo di Jakarta, pakon di Aceh cukôp nyaman. Ikheun lé gob awak Sumatera, ikheun bak komentar. Lôn ikirém lé gob, lôn baca kan. Apa juga kita dengar itu orang Aceh itu memang darahnya darah panas, darah perang. Itu kemarin demo aja kok nggak ada yang mengamuk. Kupeugah, nyang keu nyan leubeh Aceh ureueng meuadab, keu lagèe awak kah na utak. Gadoh ka kheun keu awak Aceh. Inoe dak polisi, "Hai, Bapak Kapolda ureueng Aceh, ureueng Tangse, nan teupeue dah, nan teupeue. Ureueng Polda, Bapak Polda ureueng Aceh, ya. Ureueng Tangse." Gak dak neu kiban geulayani pendemo mahasiswa nyang, yaitu aktivis, geulayani ngon göt. Hana karu. Gob mai seumiké, kok bisa geutangani pihak kepolisian hana karu-karu dan meurumpok ngon Bapak Dewan ditanggapi. Luar biasa, Teungku, nyoe tameugöt, tameugöt, bèk lé paké di Aceh, bèk lé, Teungku meutuah. Meunyoe taneuk seutôt kekurangan, hana ureueng nyang sempurna. Tapi bak kekurangan nyoe saling menutupi kekurangan, inilah kesempurnaan nyang na lam bumoe Aceh. Ci buktikan kali nyoe tiga, lôn nyan harapan. Bèk meusiak-siak gati. Makanya mi ayah, kembali haba geutanyoe, até. Beugöt that tajaga até nyoe. Le that ureueng terjerumus, yaitu dalam lembah neraka, karena han ijaga até, Teungku meutuah. Neupeugah dalam kitab, até geutanyoe geubagi lhèe. Nyoe neuingat mi. Eunteuk sama-sama tadeungoe, memang hana trép pidato mi malam nyoe, hana trép. Lhèe boh até nyoe tajaga sama-sama mi, eunteuk taeu tanyoe bak lumbôi padum até geutanyoe. Dia kan ada status. Status até itu bagaimana? Soe ureueng jih, bagaimana perilakunya. Ini mencerminkan kepada gerak dan kondisi hati geutanyoe. Ureueng syiek nyang meutuah, ayah yang berbahagia. Yang pertama, até tipenya, tipe até qalbun salim. Hati yang bagus. Lagak that até tu. Kiban contoh Teungku até nyang göt, ya. Takalon dari perilaku, gerak-gerik, kelakuan kita sehari-hari, itu mencerminkan adalah cerminan daripada hati. Kiban gerak-gerik atau perilaku orang yang memiliki hati yang qalbun salim, hati yang bagus. Ciri-ciri jih meunoe. Ibeuet i masjid Teungku, poh 6 atau poh 6 lewat 15. Bismillahirrahmanirrahim. Tanyoe Teungku, ada bagaimanapun kesibukan, tanggung jawab, semuanya kita tinggalkan. Artinya itu merupakan peringatan untuk segera geutanyoe bangkit, bersih-bersih, bersuci, gerak sembahyang jamaah. Ini ada gambaran daya tarik. Até nyoe mencerminkan, ketika tadeungoe suara beuet bak masjid, até geutanyoe, "Ya Allah, ka trok watèe mugrib." Beudôh ju manoe-manoe, peugah bak aneuk bak peurumoh nyang jeuet jak masjid, jak peuramé masjid. Até göt nyoe. Langsung itarik dengan sesuatu yang baik, itu akan sinkron. Itarik até geutanyoe jak u masjid, lagèe nyang na pengumuman beuet, jak u masjid, jak ramaikan teumpat beuet, jak silaturahmi. Göt, até semuanya nyambung. Itu hati yang qalbun salim. Yang kedua, hati yang qalbul marid, até sakét. Kiban ciri-ciri Teungku até sakét? Até sakét Teungku meunyoe mangat teumon bu jak u meulasah. Nyan até ka sakét. Watèe takheun até sakét deungon sakét até beda. Ya, kita simak. Até sakét, sakét até beda. Até sakét, dia mengarah kepada kejiwaan ataupun peukheun, pengaruh dengan jiwa. Keinginan jiwa, hati geutanyoe na daya tarik kepada kebaikan. Tapi meunyoe sakét até, itu karena cacian, fitnah, upat. Keunong geutanyoe, keunong perasaan, bukan jiwa, perasaan. Nyoe nyang peureulée tabicarakan, até sakét. Até sakét contoh meunoe. Malam geupeugah pengumuman bak masjid atau meunasah. Pengumuman malam nyoe kepada masyarakat, geutanyoe na beuet lagée biasa. Nyan pura-pura hana deuh aju deungoe. Duek inan tayang 5 minit, ya, nan deungoe pengumuman. Peue ka pike keu klo? Kon ku lagée hana respon. Kon peue respon man? Kon tateuk neujak ju keudeh neuk peuramen, jak beuet-beuet ayah hai. Malam nyoe hana kuneujak. Pakon? Bunoe hana teubiet gaji kèe. Hana nyambong. Pakon hana neujak beuet, hana teubiet gaji. Singoh teubiet gaji, droen seumeubeuet. Maka hana nyambong. Neujak ayah hai, neujak u masjid. Nyang watée hana péng. Watée na péng, susah gob. Poh 6 kamoe woe lam masjid. Poh 6. Iteng lé gob. Awai that goreng. Han geuteupeue peugah ka cair gaji. Hana peugah nyan. Han, memang geuh nyan jih nyoe ilong kon ka ubah. Malam nyan lheueh dakwah lé Teungku Putéh droe ku nyan, nyoe seumeujid hana jiôh-jiôh lé nyoe. Enteuk meunyoe hana imum, meunyoe hana imum, ka jeuet lôn keu imum. Yakin dan pede that. Dan nyoe peureulée tapahami geutanyoe mandum, ayah, mi, kita kan nanti akan menghadapi yaitu pilkades ya. Piléh keuchik kan? Nyoe. Nyoe piléh keuchik, piléh camat lé nyoe. Meusti salah-salah kupeugah piléh. Nyan saran ya, saran. Ék barang gasoe jeuet deungoe. Peue nyang ka lheueh peureunah duek atawa ureuëng nyang barô keuneuk duek, barang gasoe jeuet. Nyang bék tanyoe tameupake ngon gara-gara nyan. Hana peureulée, hana peureulée nyan. Ka. Yang penting that daripada kandidat-kandidat atau calon-calon kepala desa, itu yang penting. Ini diingat. Yang pertama dalam Islam ada ilmu tauhid, ilmu fikih, ilmu tasawuf, ilmu mantek. Keupeue ilmu fikih bék salah tamarit jeuet keu kafé, ilmu tauhid. Ilmu tauhid bék salah tamarit jeuet keu kafé. Ilmu fikih bék sabé roh lam buet jahé. Ilmu tasawuf bék meupajoh bangké-bangké. Ilmu mantek bék tameudawa talo sabé-sabé. Nyoe peuet boh nyoe beuna bak karakter peumimpin. Nyoe nyang peureulée lôn keuneuk peugah. Keupeue teuma iéleumé nyan Teungku? Itanyoe uroe nyoe dumpeue bak Teungku Imum, dumpeue. Ban na geuumum ureuëng meuninggai, ban na geuumum yak samadiyah, teutap Teungku Imum. Sigoe-goe beuna lah keuchik, atau tuha peuet, tuha lapan. Contoh meunoe. Nyoe keupada masyarakat ka jeuet neulangkah ju keunoe u masjid. Inoe sama-sama tateubiet yak samadiyah bak malam sa atau malam dua. Teubietlah ureuëng mandum kan? Dong bak keudè, bak simpang inan, bak meulasah, jak. Ho yak samadiyah bak rumoh jih. Trok keudeh nyoe. Trok keudeh bak rumoh nyan. Meungieng-ngieng. Teungku Imum hana deuh keuh? Pasti Teungku Imum. Laén teuh hana peue taharap. Meunyoe teukeudi hana Teungku Imum nyang peureulée peugah, beujeuet ikheun lé masyarakat, "Pak Keuchik, pulang bak droen." Pakon? Teungku Imum hana. Karena Teungku Imum na peuet boh dasar iéleumé tauhid lah, fikih lah, tasawuf na, mantek na, BU kan. Dumpeue jeuet Pak Keuchik silakan. Hana masalah. Dong ju Pak Keuchik. Ieu lé gob. Allahu Akbar. Memang gampông nyoe leungkap that. Nyang ka lôn jak-jak Teungku, nyang ka lôn jak-jak. Nyang lôn teumé keuchik ngon peurangkat desa ureuëng dayah, Gampông Tanjong Ni bak Tekongan Mawot. Peue nyang matang? Wah, tamong keunan bacut. Nyan mandum ureuëng Blang Bladeh, ureuëng dayah, baik keuchik nyan, peurangkat nyan, mandum ureuëng-ureuëng meuiéleumé. Nyang peureulée tanyoe peugah beuna iéleumé nyan, iéleumé dasar beuna. Bék watée hana Teungku Imum. Neujeuet droe neujeuet. Pane jeuet. Leubeh-leubeh meunyoe i meulasah nyoe. I meulasah cukôp meuramah, neupatéh bék. Saboh uroe jak u meulasah, jak ju. Na peureunah neueu buet bileue droeneuh, bileue. Neutuoh bileue, eh? Bilal. Kami hana tuoh, hana tuoh ju, ha, mangat bagah tajak. Neukalon buet bileue baik masjid atau meunasah. Karena buet bileue peugleh masjid atau peugleh meulasah gobnyan, tugas azan nyan buet bileue kan. Karena biasa jih gobnyan lagée nyan, lagée biasa ju keureuja. Jadi bak saboh uroe, geudong jih gobnyan keu barat, bak geujeungeuk u luwa, ka na azan bak meuseujid gob. Geudong jih gobnyan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Kan na geu u likot. Sebenarnya bileue payah kontrol. Watée teungoh geuazan nyan geu lé u likot. Nyoe bileue nyan hana geu u likot, nyan geutakat sampai habéh azan. La ilaha illallah. Baca doa kan? Gobnyan hana geu u likot. Geupike likot ka ramé, biasa ramé. Baca laju doa. Ikheun lé awak likot sidroe. Seulaweuet, seulaweuet. Seulaweuet lé dua krek. Shalli wa sallim, sallim ya Rabbi, ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Shalli wa sallim, sallim ya Rabbi. Kheun lé awak nyang likot, bék teuga tarik. Qamat, qamat, qamat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Qad qamatis shalah, qad qamatis shalah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha. Baru geubalek u likot. Bang geu likot lhée krek manusia. Gobnyan ka lheueh geukamat. Geu blah déh ureuëng siteungoh tuha. Geu blah nyoe na tuha peuet sidroe. Pat na tuha lapan sidroe. Ureuëng nyan pih geu teuka nyan. Kheun lé tuha peuet, "Peue ngieng kah?" "Hana, hana Teungku Imum nyoe." "Kah bangai, ka meulayi." Singoh-ngoh lheueh taazan, ngieng u likot, na ureuëng, na Teungku Imum, barô qamat. Ka ikée biasa, teukeu na. Biasa kan? Nyoe ureuëng nyoe hana. Ma ho geujak ma Teungku Imum. Teungku Imum bék lé katanyong. Baroe pesta pora pajoh khanduri, lheueh dak pajoh masak putéh, cirét, hana jak. Mangkiban cara nyoe hana imum. Tanggong jaweueb lah. Soe nyang qamat, tanggong jaweueb. Ka ikée hai ku. Mugreb Teungku, meudawa-meudawa. Imum tameusoe. Meudang-dang meungieng-ngieng. Geukheun lé keutua tuha peuet. Singoh-ngoh azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ngieng u likot sigoe. Na ureuëng sikrek, takat lom. Kira-kira ureuëng hana meutamah, bék lé ka lanjut. Masalah. Nyoe teuh lagée nyoe, nyoe. Igob bak meuseujid gob ka meulayi teungku. Meuseujid gob meulasah gob ka meulayi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Gob ka meulayi. Inong tang peutupat hana meusoe imum. Kheun lé awak nyoe bak keutua tuha lapan, bak tuha lapan. Mai droeneuh hase. Hai hase. Kami hase ka neudong laju. Bék. Bak droe ku manyak kon dok kuda imum. Tuha lapan geudong bak tuha peuet. Mai droeneuh. Saban dua teuh kan, biasa dua di likot gob sabe nyoe. Hana nyang jeuet taandalkan, hana nyang jeuet taandalkan. Ureuëng nyoe ka meuteugoh sagai duek keu peumimpin. Ai barang gasoe kon hinoe, i langét kadang-kadang. Nyoe hawa duek keu peumimpin mandum hawa. Trok keudeh tatanyong, "Oh, Teungku, bék lé, syarat syahadat peue?" Nyan ka meulayi. Na lé lôn teuingat goh kan, lagée ureuëng Matang Kuli jameun na sidroe. Iji manyak kon ijak keudeh u Malaysia, memang ureuëng putôh, ureuëng putôh that. Jak u Malaysia, mita raseuki, ya, bi, peue, meunyoe kheun tanyoe kan, jak sidroe mak, mak ka tuha. Rupanya dari manyak jih SD iba lé gob Malaysia, sampai jih beurumur 27 thon di Malaysia jih. Itelepon lôn. "Assalamualaikum, Gurée." "Waalaikumsalam." "Soe nyoe?" "Lôn, Gurée, teumasok peunggeumar droeneuh." "Pat gampông?" "Lôn di Matang Kuli." Mangka treb ceuritalah kan. Malaysia. "Oh, ka, ka, kiban, kiban na pakat?" "Gurée, neumita ra barô saboh keu lôn." "Ra barô?" Mai Malaysia inan dit ra barô. Geupeugah lé mak, jak barangkaho jeuet neumeutuwah, dara barô gisa bak sot. Nyang geupeugah lé mak lôn. Inoe nyang tari kok lagak-lagak, kok hayeue-hayeue inoe. Tapi nyang taeu akhlak bak ureueng inong teutap bak inong Aceh. Nyan eu teuk sigoe-goe ku. Mantah masa thôn 80 ngon ureueng nyoe hana teuoh si tanyoe. Ka keu lôn peugah ilôn meunoe. Droeneuh kiban lôn mita dara barô keu droeneuh. Geupeugah lagèe nyan. Nyang ka tamat mahali, Teungku. Tamat mahali. Ikah peue tamat? Hai, karena droe ku hanjeuet kusabu. Man pede kah tamat mahali, kah maleh batat. Kamoe gaji bèk neupeugah-peugah bak dara barô, keu hanjeuet sabu. Mita lah dara barô meuteumé aneuk dayah, ha? Hana tapeugah apa keu, yaitu glah keu Yanah, apakah bajuri, apakah mahali, hana tapeugah nyan teuh. Meurumpok lah ureueng dayah. Woe tiga miang keunoe, meunikah teutap keunoe, Teungku. Nyoe inoe nyang aneh that, nyoe inoe aneh. Kok pede, Teungku, watèe isok kupiah sang-sang 15 thôn lam dayah. Pakèk bajèe putéh, tiek ridak-ridak lom sikrek, goyang KUA. Tamong iduek ju. Tanyong lé KUA, "Teungku Linto, lôn tanyong bak gata, rukon iman padum peukara?" Ijaweueb lé jih ngon deungon nada nyang sama, "Teungku KUA, bak droeneuh padum?" Kheun lé KUA, "Kutanyong bak kah, katanyong bak kèe kah?" Ka meunoe, meusin tanyong laén, tanyong laén, tanyong laén. Watèe kheun tanyong laén, hayeue peumuda nyoe, watèe nyang phôn nyan hana tanyong lé. Tanyong laén, tanyong laén, tanyong laén. "Teungku Linto, rukon iman, rukon Islam, watèe tagabong dua, padum peukara?" Bak droeneuh padum peukara? Meusti tapat dua, bak dua. Nyoe kutanyong bak kah, kon bak droeneuh jumlah jih na saban. Meunyoe jumlah neupeusapat lé droeneuh padum teubiet, 11, adak bak lôn 11 cit. Nyang padahai kon sengaja droe meujaweueb 11 nyoe. Tapi ngon dipeugah, kheun lé KUA, nyoe trép that kutanyong, takot kon kah kupeunikah, takot kutrom keuneuk. Tamong yue keudeh. Ka seuleusai. Nyoe maksud lôn, bèk sampai keujadian lagèe nyan, Teungku. Watèe tanyong lé gob, "Ai droeneuh jeuet dong kimum neubantu that." Oh, lôn phôn tanyong droeneuh. Kon keumah buhan, keumah. Meunyoe kèe dong imum tiban timalam, keumah meusaboh meulasah. Trép keudeh meudawa-meudawa masalah imum hana soe dong, Teungku. Jeuem kai teungoh 8. Igoe kai meuratéb, seumujib, meulaksa kai meuratéb. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Tiba-tiba na aneuk miet muda dua droe. Aneuk miet muda. Pakai topi haji jih, hi, keu teungku lah. Wok, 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 wok inan. Geutanyong lé Pak Geuchik, "Pak, na aneuk miet muda dua droe?" "Hi, hi, Teungku." Kheun lé tuha peuet, "Pane teungku nyan?" Jih memang sering kueu dayah watèe na mulod sagai na jih. Pat-pat na maulid na jih, sabé teuk kupiah. Ka hôi jih hai kadang leupah dang-dang imum mantong. Tanyoe ka teungoh 8 gohlom taseumayang. Ai, nyak, op. Rupanya kon ini jak seumayang awaknyan, ini jak toh ék. Ureueng toh ék kan toh gaya droeneuh ureueng meusupet ék bak punggong. Pike karena reman that. Kheun bak ngon ni, tanyoe geuhôi. Meukiban cara ék, ka peutheun ék jih lé that. Kadang hana teupeue nyoe na cair péng seumeujid kadang. Tamong ju lam seumeujid dua. Ikheun lé tuha peuet bu. Ho ka wot-wot hai meutuwah hai. Na ka teupeue watèe hana ku imum dari bunoe ka? Gohlom seumayang. Pane seumayang? Dari bunoe kupeutupat sinyoe kon, sijih kon, sinyoe kon, ka keu kumeungieng-ngieng watèe. Mantroe ka, ka bantu siat. Kheun bak aneuk muda nyang saboh blah deh. Kah kiban? Ikei jeuet-jeuet, tapi han kujeuet dong. Ikah? Ikei kujeuet dong, tapi hana kuteupeu keu teupeu. Jadi sigoe-goe meuteumé peunyakét nan, putra dia nak peuglah. Kheun lé awak nyoe, tanyoe kan paih teubareh paih. Droe teuh hana bèrèh meusaboh, meuteumé laén pih teubareh paih lom. Pokok jih kadang julah meutajam, meutajam, meutajam. Nyoe hai lé tameudawa-meudawa, ayo kabeh watèe. Keu nyang keu soe dong. Lantaran dua keu soe nyang dong-dong ju keudeh, pokok jih ka lheueh meugreb. Ikei insya teuh ku muka oi han kujak lé keunoe. Kheun lé awak nyoe, kadang droe keu mantong. Ilôn beuhe sagai, kujeuet dong, dong kujeuet, tapi han jeuet. Han jeuet kuteupeue. Jih mantong, jih jeuet, kupeue jeuet, han kujeuet dong. Kheun lé Teungku Bileue bunoe, ai geuteumiké keu nyan. Bunoe mantong. Kah ka jeuet dong tapi han jeuet. Nya kan? Ka jeuet dong tapi han jeuet ikah. Ikah jeuet keu dumpeue tapi han ka jeuet dong. Ka peusapat dua-dua keu, ka dong dua-dua keu jinan. Kheun lé awak nyoe, "Ikèe meunyoe jadeh dong dua boh imum, meunyoe jadeh dong dua boh imum, singoh meulasah kucungké, kuboh ban, kutulak lalu ngon. Hantom kuteumé ikèe na imum tiga seumayang dua-dua droe imum. Peue ipeugah buet nyoe ikèe?" Bang Kiban Jara dudoe mupakat lah awak nyoe. Kadang kah mantong nyang beuhe. Nampak peureulèe beuhe, asai ka beuhe ka jeuet jih. Beuhe kudong, enteuk peue kukheun. Hana phon dibantu lé awak nyoe likot. Nyoe masalah deungoe, masalah. Tapeugah teuntang keu gura deungoe. Tapi meunyoe teukeudi keujadian, ho teuneuk jak tanyoe deungoe. Nyang taandalkan, nyang taseuôn kupiah nyoe tasabe deungoe. Nyang babah teuh tapeugah haba meunyak ni, nyang hinan tabuktikan. Dong ju nyang beuhe nyan. Ikheun bak ngon nyang jeuet bunoe, kah ilikot kèe bèk kawèh. Dong nyoe. Enteuk meunyoe kira-kira salah, ho nyang meunan kakheun. Dong ju. Di sigam nyoe, watèe teukeubi phon kau masalah. Tinggai di Kiban Jara. Alah lagèe-lagèe gob peujui kèe pih hantom. Allah. Ijak aju nyang jeuet likot. Hai. Allah bar. Nyang tanyoe hana bar. Oh, beudeuh, beudeuh deungoe. Beudeuh lah. Meunyoe hana kuteumé deungoe kah bar, pajan kumeulai ikèe. Oh, meunan. Hai, le that aturan gob jeuet keu imum. Maka jih jameun kon geujak éh bak peureulèe jaga, jak beuet. Kon enteuk, enteuk ceuramah, enteuk, enteuk ceuramah. Tapeuglah nyoe lé mugreb, karab insya, karab insya. Allah. Gobnyan treb that teuingat keu seumayang nyoe. Beu teuk karab ibang insya. Keu lé nyoe keujeuet treb that. Iji kami teukeubi payah tapeutamong. Nyan lé. Teukeubi payah tapeutamong. Kiban cara tapeutamong nunggu? Na bèk lé mi. Na pernah neukalon droeneuh ureueng teukeubi lam seumayang kôb treb? Na pernah deungoe? Contoh meunoe. Oh. Oh. Hampah-hampah. Oh. Allah. Pakon treb that? Salah. Salah persepsi, salah mufhum. Tapeutamong kasat, ta'rad, ta'yin. Nyan peue mufhum? Nyan pat tapeuduek? Hana mufhum, maka tamubaca teuk watèe teukeubi. Watèe takbirat ini seumumnya ya, umumnya, umum. Asai teukeubi, tapi tamubaca nyang bak até. Contoh meunoe. Pakriban treb that teukeubi, Allah saja lôn seumbahyang peureulèe mugreb lhèe rakaat, peureulèe tulông adab kiblat, peureulèe keuimong kareuna Allah. Treb that! Nyoe meunan. Cit meunan, ureueng mumang seumbahyang. Hai mi, seumbahyang, niet seumbahyang, niet, bukan ucapan. Kon tajak peugah. Boh bilén teuh mak. Di masjid teungoh berlangsung salat maghrib berjamaah. Nyoe neusimak, neusimak. Nyoe keuh nyoe peuneuntèe tanyoe seulamat di alam kubu teungoh seumbahyang. Uroe nyoe le that seumbahyang teumiré. I masjid teungoh seumbahyang berjamaah maghrib. Ya kan? Tanyoe masbuk. Lheueh tatueng seumbahyang, tamong lam masjid, sambong saf. Tasambong kan? Ingat ya, masjid teungoh seumbahyang maghrib berjamaah. Tatamong tanyoe. Usalli fardal isya'i arba'a raka'atin ma'muman lillahi ta'ala. Allahu akbar. Sah? Sah? Hana jijaweueb. Lôn ulang, hana muphom pertanyaan. Ureueng geuseumayang mugreb jamaah, tajak tanyoe. Usalli fardal isya'i arba'a raka'atin ma'muman lillahi ta'ala. Allahu akbar. Sah? Pakon han sah? Pungo teubareh pungo. Rukon seumayang padum? Peue? Pertama, niet kon, kon lafai. Nyang bunoe usalli fardal isya'i, lafai. Meuseu dikeudi ureueng seumayang mugreb, kan? Ureueng seumayang mugreb. Tamong lôn. Usalli sunnatat tarawih. Usalli sunnatat tarawih raka'ataini ma'muman lillahi ta'ala. Allahu akbar. Han sah. Kiban han sah? Nyan lafai. Bunoe ka lheueh lôn tanyong rukon seumayang padum. Nyang peurtama, kon lafai. Berarti gohlom tamong lam seumayang. Meusti ban tadong bunoe. Tadong. Kon gohlom pat jatoh niat, Teungku. Jatoh niat watée takbiratul ihram. Qasdu syai'in muqtarinan bi fi'li. Watée tatakbi nyan jatoh niat. Ka. Sigohlom tatakbi, barang kapeue jeuet tapeugah, Teungku. Usalli fardal asri, usalli fardal sunnati, barang kapeue jeuet teuka hana roh lom nyan. Pajan itamong? Allah, hina, hina itamong. Hina itamong. Peue tapeutamong? Niet nyan bukan ucapan kembali dalam hati. Kiban cit niet, Teungku, meunoe. Mudah-mudahan, Teungku, boh panyang that tapidato malam nyoe, boh paneuk that nyoe mantong neupaham ka seb iéleumé malam nyoe. Mandum ka na rumoh droe kan? Nyoe neupet mata siat inoe neubayangkan rumoh droeneuh, rumoh droeneuh. Neudong ikeue rumoh, nyang lagée nyoe neueu rumoh. Nyoe hinoe teras, hinoe jeundela, hinoe pintoe, hinoe lubang angén, hinoe nyoe, nyan mandum. Watée neupet mata, na peureulée neujak peugah saboh-saboh? Nyoe jeundela rumoh lôn, nyoe taméh rumoh lôn, hana peureulée. Ngon satu kalimat, nyoe rumoh lôn. Bak rumoh lôn nyan ka na jeundela, ka na lubang angén, ka na taméh. Meunan cit, nyoe seumbahyang, bak seumbahyang na rukuk, na sujud, takbiratul ihram, na bacaan Fatihah. Itu tidak perlu diucap satu persatu. Watée tapet mata, deuh maghrib. Deuh maghrib, bak maghrib nyan mandum ka na rukon. Allah, deuh, akbar, selesai. Mangat kan? Nyang keu nyan ni. Maka jih hana treb-treb. Lôn kalon ulama, teuka seumbahyang kut tajang. Neukalon keu ureuëng-ureuëng saleh gurée-gurée geutanyoe. Allahu Akbar. Tajam that. Pakon? Hana peureulée membaca keunan. Ban tadeuh, makanya disunatkan lafai sunat di luar takbir, "Usalli fardal maghribi," supaya teringat, jiwa kita terbawa kepada apa yang hendak kita kerjakan. Ban ka terbawa, tergambarkan salat itu bahwa terdiri dari beberapa rukun. Nyang ka deuh, watée tatakbir, deuh cuma saboh. Nyang meunan ureuëng cit lôn, buka. Di aneuk muda bunoe, mantong ata aneuk muda nyan. Allahu Akbar. Teuingat ni kan? Doa iftitah peue rayeuk su, peue ubeuet su nyoe. Meunyoe kubaca ubeuet, takot rayeuk. Kubaca rayeuk, takot ubeuet. Kiban cara? Alah kubaca sigoe-goe sapeue laju. Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira subhanallahi bukratan wa asila. Wajib. Inna salata. Ilikot kan? Awak nyoe tinggai seumayang. Peue kai teumumbo jih. Sampai bak baca Fatihah, nyang hina meuramah, meuramah. Baca Fatihah teutap meuramah. Hai deh bak iftitah mantong ka goyang. Baca Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arah, maksud jih arah teuh keuneuk plueng keu. Maliki yaumiddin. Mi ka nyan mi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ilikot dalam até awak nyoe peue kutrom imum-imum keudeh. Nyang laén di teungoh, sabab peureute leumo, sabe-sabe leumo. Hana muphom, nyoe teuh keunong lagée nyoe, ayah. Teuh keunong lagée nyoe, ayah. Ho teuneuk peugah hi, meuh. Ka jeuet meunyoe teukeudi maté lampu hana soe deungoe. Meunyoe udeb mi, ikheun lé awak nyoe, meunasah putra lé kai. Peue Samadiyah, peue Rafa'i, nyan, ci neuk. Bahaya, Teungku. Makanya butuh ilmu. Apalagi kita seorang pemimpin, kan. Alian mesti teukeudi Teungku Imum. Inoe Teungku Imum sidroe? Nyoe? Sidroe. Teungku Imum beuna peuet droe. Pulang per dusun, kan, misalnya kita ada dua dusun, nyang per dusun beuna cadangan Teungku Imum saboh, saboh, saboh. Keupeue, Teungku? Watée na ureuëng meuninggai meusigoe-sigoe. Meusigoe-sigoe. Na hinoe na geuh nyan? Na. Poh 2 sigoe. Poh 3. Inna. Jih gohlom seuleusai fardu kifayah, ka meuninggai laén lom. Jih gohlom seuleusai saboh teuk, inna lhèe-lhèe boh. Eunteuk malam Samadiyah. Ho phon tajak. Nyang ka meulai deungoe. Jak nyang po rumoh nyang peurtama. Teungku Imum neujak bak lôn phon jeuet. Hai memang bak kah reuncana, sabab kah meuninggai phon. Bak kah phon kujak. Ijak awak nyang rumoh nyang meuninggai keudua. Teungku Imum hana jak bak kèe. Kon i kah kon dudoe meuninggai awai jih. Kujak keudeh ilèe, Teungku Imum barokon kèe bayeue ie keudroe, kupeugah ju. Nyoe mulai singoh meuhana neujak bak kèe, mulai singoh ju ie bayeue keudroe singoh. Hék that. Beuna. Pulang meunyoe ka trok bak rumoh. Ka trok bak rumoh ureueng Samadiyah, nyan nyang masalah. Mi, kareuna ujeuen ka itreun neucok teumpat ju papa nyang mungken mi meutuah. Ka trok bak rumoh ureueng Samadiyah. Ureueng tan. Ureueng beuphon, ulèe Samadiyah hana. Keu lewat nyoe kiban cara teuma, Teungku Imum ho, Teungku Imum bak rumoh jih. Bai peugah meunoe iancam meunyoe han geutem jak bak rumoh gobnyan phon, singoh hai bayeue lé kupi kan. Ka keuh geujak keudeh. Mai inoe. Hom, tho, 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 na keumah Teungku. Nyan, óh watèe lagèe nyan, na ureueng nyang jeuet taandalkan. Makanya sabe-sabe tapeugah, yang kita prioritaskan kepada seorang pemimpin itu bukan hartanya, kon péng, kon su, kon teunaga, ilmunya. Asai ka na ileumèe dukung, han salah bak agama Teungku. Nyoe kalon ureueng nyang Samadiyah lam masyarakat, gli teuh tadeungoe Teungku. Samadiyah Teungku. Aleh ipoh sin, ta ipoh ghen, aleh ipoh sin, ta ipoh ghen. Astaghfirullahalazim min kulli dzambin azim, awwalan wa akhiran wa zahiran wa batina. Ya Ghafur, Ya Rahim, astaghfirullahalazim. Mangat deh tadeungoe. Ada ureueng meuninggai di aman. Trok lé doa geutanyoe, sikrek, istighfar ramé-ramé, trok geuteurimong lé jeunazah manyèt. Hana patéh neudeungoe talôn peugah. Meunyoe na ureueng meuninggai, i sampéng ureueng teungoh geumeudoa nyan cit deungoe peue ta geubaca. Ilôn ka lôn baca, ka lôn deungoe. Kon asta ipoh ghen. Astaghfirullah. Peue-peue galak. Pulang peureté ureueng jak Samadiyah nyang mita bu. I rumoh kon ka deuk. Kheun bak peurumoh. Ho teuma ilôn jak Samadiyah lé. Kon neupeujôh bu ilèe. Hana peue idéh ka na bu. Sang-sang ka lheueh peugah bak gobnyan. Eunteuk trok keudéh hana ibi bu, ibi kuéh. Entak singoh buoh pép-pép. Ikèe singoh-ngoh that-that jan kujak-jak Samadiyah. Pakon? Beuklam ikèe kukok kucok can. Hana kupajoh bu i rumoh, kupike ikèe ibi bu. Trok keudéh gring ibi ikèe. Memang meuri kon reuncana jak seudeukah Samadiyah. Peue cit? Jak mita amphon takue keunan. Nyan tipe ureueng macam-macam tateumé Teungku bak Samadiyah. Pulom trép bacut Teungku. Trép bacut. Keu lewat nyoe, droeneuh han jeuet doa-doa Samadiyah. Hai jeuet, jeuet droe ku. Nyoe jeuet neupeuphon droeneuh ju keudéh. Mulai dikit kan. Awak nyoe hana muphom, hana meurunoe. Watèe trok bak kulhu, ya Allah, dak meujeuet bèk meuta baca pih. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadu, lam yalidu wa lam yuladu wa lam yakul lahu kufuwan ahadu. Qul huwallahu, ipét mata-mata jih. Keu lé Teungku Imum nyoe ka kon kèe lé ulèe beutang nyoe. Trép bacut kulhu hai lé kheun. Icukéh ngon di sampéng. Kèe seubeuna jih meunyoe gobnyan ulèe memang reuncana hana keuneuk tem. Asai ka gobnyan ulèe Samadiyah han béh-béh kulhu nyan. Nyan laén bak doa tu. Trép that bak doa. Nyai tanyoe nyang dong-dong ikeue kan, ini sedikit kita sarankan. Doa bèk panyang-panyang that. Bèk panyang-panyang that. Na ureueng icah deungon lam kawan. Allahumma ja'al sawabam ma, pulang ka tuha bacut. Sawabam ma qara'nahu wa barakatam. Keu lewat nyoe. Sakét ék kon geuatôh ék jih lé keudéh. Keupeue inong geujak tran. Han béh-béh. Nyang baca doa kan, tolonglah. Bèk ladôm trép that. Panyang hana peue doa. Awak nyoe dari jaroe meunoe Teungku. Hai, kiban ka meudoa ka. Hai lé, geuhon. Ka peunoh ngon doa geuh nyan keu geuhon. Ladôm na teungku ureuëng geubaca doa, keuseumpatan. Pat teumpat laén pih hana pakék geuh nyan. Tiga geuyue, teungku doa bak droen, keuseumpatan geutakat trok bak doa peutreun aneuk miet geubaca nyan. Pajan tapajoh bu? Keu lewat nyoe. Hambeh-hambeh doa. Alah ka amin ju biôk teuk. Peue biôk teuk? Ka singoh kureueng ka ai. 7.30 meunoe tameulayi. Gob 7.30 meulayi, poh 8 ka lheueh bu ka jak woe. Itu singoh kureueng mantong amin. Peue tateupeue amin nyan? Ka saba ju ha, bèk pép-pép i rumoh gob malèe tu. Ikèe hana malèe-malèe. Meunyoe dua krèk teuk geutamah nyoe Allahumma, kukèe-kèe, wa sallallahu, kukèe-kèe. Bèk trép that. Sayang that awak nyoe teungku. Hai, meunyoe ka peureulèe keureuléng-keureuléng makanan, kiban Samadiyah lé lagèe-lagèe nyan. Nyang yo teuh lagèe bak lôn teungku, lagèe bak lôn idéh. Aneuk geujak beuet kuta krông teungku. Beuhe pih aneuk manyak meutuwah nyan. Ayah gobnyan meuninggai. Ayah gobnyan meuninggai. Iwoe lah u gampông kan. Jak teuh rombongan Samadiyah. Ilôn pih ceurita bak lôn teungku, meusti hana lôn di teumpat. Tapi keujadian nyan konyol, konyol. Aneuk manyak nyoe memang i meurunoe teungku, ya. Ileumèe nahu saraf i meurunoe nyan. Isimak baca doa keu yah jih nyan. Nanti selesai meudoa keunan ucapan terima kasih, ha. Hai bidang bak Pak Geuchik, hai bidang bak ketua dusun, geudong droe geuh aneuk meutuwah nyoe nyang alumni Kuta Krueng. Neu-eu teungku kanjai sigoe-goe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pujoe keu Allah, seulaweuet keu Rasulullah, dan keumuliaan keupada Teungku Pimpin Samadiyah dan teungku-teungku mandum nyang ka trok keunoe neulangkah. Alhamdulillah, tujuannya ialah untuk tabaca Samadiyah sikrek dua, tanit pahala keu ureuëng syik kamoe nyang ka neuwoe bak Allah padum uroe nyang ka u likot. Keupada Teungku Imum dan semua jamaah, bacut nyoe lôn tuan keuneuk sampaikan, memang göt tajak Samadiyah, uroe nyoe tameudoa keu gob, singoh meudoa keu tanyoe, memang göt. Tapi dari phon mulai Samadiyah sampai dengan selesai, kalau kubaca meusikrek hana rôh. Ho taneuk jak tanyoe? Meusikrek hana rôh, kusimak keudroe kubunoe, bèk ilèe ngon nahu saraf hana item keunong. Saboh hana nyang beutôi. Cuma meunoe atra memang ka neujak bèk neuwoe soh, pat na bu khauri dua neuk neupajoh baru neujak woe. Tajeuet pajoh? I Teungku Imum peue geukheun? Dak meukeuteupeue lagèe nyoe maté kèe han kujak. Han tajeuet Teungku. Bèk ilèe taneuk beudah taneuk woe Teungku beuh. Taneuk beudah taneuk cok bu han tajeuet. Hai model peue-peue nyang galak jih nan Samadiyah, i ratoh peue-peue nyang seunang iju, i jungkat-jungkat lom lagèe awak meuhadap ié juga. Ya ureueng hana muphom ka jeuet, nyoe sempat keunoe ureueng muphom. Malèe nyoe. Nyoe hinoe peureulèe geutanyoe ileumèe peungeutahuan agama. Ureueng syik lôn jak nyang meununtut ileumèe peungeutahuan agama. Leubeh-leubeh watèe mengarah keupada pribadi tanyoe. I rumoh tanyoe, di masjid, na soe taandalkan. Nyoe keuh umi meutuwah ayah nyang berbahagia nyang peureulèe lôn keumeung peugah. Apabila até geutanyoe ka rôh dalam, yaitu golongan qalbul marid, até sakét, watèe mangat tatem jak, watèe hana mangat han tatem jak. Bak mangat-mangat sabé hadir. Nyoe leubeh-leubeh enteuk meunyangkot deungon buleuen Ramadhan, enteuk neukalon até-até sakét. Tapi saran lôn, saran ya. Ileumèe nyoe kon untuk taneuk nilai gob. Ileumèe bukan untuk menilai orang lain. Akan tetapi ileumèe nyoe untuk menilai, menjadi cermin bagi diri pribadi geutanyoe. Ôt noe ka lôn udép, pakon meunoe lôn? Meunyoe mangat peurasaan, mangat makanan, sabé lôn tem ibadat, berarti até lôn teungoh bermasalah, naudzubillah. Até meunyoe sakét mi, masalahnya di mana? Karena kata para alim ulama, hati tiga, qalbun salim, baik, qalbul marid, sakit. Até meunyoe teungoh sakét tapeuubat. Meunyoe lalée bak han tateumé peuubat, dia akan terjerumus kepada binasa. Tapi meunyoe puléh, dia kembali kepada qalbun salim. Karena qalbul marid itu dua ketentuan. Kalau jeumot tapeuubat, dia akan kembali kepada baik. Lalée bak tapeuubat, maka akan terjun, terjerumus kepada keadaan hati yang ketiga, qalbul maut. Naudzubillah, summa naudzubillah. Até maté. Cuman Teungku, até maté kiban contoh. Neu contoh ureuëng até maté. Até meunyoe ka maté tidak bisa menerima kebenaran apapun. Gob nyang beutôi bak gob, Teungku, gob ka beutôi, bak gobnyan tetap salah. Nyan até ka mulai bermasalah. Contoh, Meunyoe dalam kitab tafsir Sawi Jalalain, yaitu pada surat, bék salah lôn, Al-Baqarah, "Innalladzina kafaru sawa'un 'alaihim a andzartahum am lam tundzirhum la yu'minun." "Innalladzina kafaru," bahwa sungguhnya orang kafir itu. Toh ureuëng kafé, Teungku? Ureuëng kafé. Geuboh cuntoh, Teungku. Ureuëng kafé hinan geuboh cuntoh Abu Jahal dan Abu Lahab. Kenapa musti mereka? Pakon? Ureuëng nyan ka geutôb, geustempel maté até lé Allah. Cuntoh, Teungku. Bak saboh uroe. Saboh uroe Abu Jahal geujak bak rumoh Abu Thalib, geujak peugah, han geubri lé dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keudua goe geujak mantong haba sot, keulhée goe geujak mantong haba sot. Saboh uroe geukheun lé Abu Thalib, "Abu Jahal, meuseu bék lé kamusuhi keuponakan lôn, ék jeuet? Han jeuet. Gara-gara keuponakanmu melancarkan dakwahnya, berapa banyak pasukan-pasukan anggota kami semuanya mengikuti ajaran Muhammad. Maka hari ini lôn ingatkan, Abu Thalib, hentikan dakwahnya si Muhammad." Geukheun lé Abu Thalib, "Meuseu bék lé terjalin permusuhan, kita jalin aja persaudaraan." "Jeuet, jeuet," nyang ikheun lé Abu Jahal. "Kiban cara, yue teubiet Muhammad keunoe." Nyan eu ureuëng syiek lôn. "Eh, Muhammad yue teubiet keunoe dak?" Geukheun lé Abu Thalib, "Meunyoe kupeuteubiet i Muhammad, eunteuk kapoh i Muhammad pakri?" "Han. Lôn cuman ingin bukti kenabian dari Muhammad. Apa benar dia seorang nabi atau memang ulok? Atau itu adalah bahannya si Muhammad untuk merubah keyakinan manusia? Tampilkan Muhammad." Geukheun lé Abu Thalib, "Muhammad, Muhammad." "Na lôn, Abu." "Teubiet keunoe, ya dak?" Neuteubiet Nabi Muhammad. Ureuëng syiek lôn, kutreb ikalon wajah Nabi lé Abu Jahal. Geutakot-takot lé Abu Thalib, takot Abu Jahal jak poh Nabi. "Abu Jahal, nyoe pat neukeumuen lôn, peue na peureulée tanyong-tanyong." "Göt. Muhammad, gata di mana pun berdakwah sabe tapeugah gata adalah Nabi Allah. Tapeugah gata adalah Rasul Allah. Gata adalah seorang nabi yang diutus oleh Allah. Allah itu adalah Tuhan yang wajib kita sembah. Itu yang engkau sampaikan. Benar, Muhammad?" Geupeugah, ya. "Benar." "Apa alasannya?" Geupeugah Nabi, "Hana mungkin geutanyoe manusia, kita diciptakan oleh Allah, kenapa kita menyembah patung berhala Lata, Uzza dan Manat? Bukankah sepatutnya dan wajib adanya kita semua menghambakan diri kepada Allah Subhanahu wa Taala, Tuhan yang Zat yang Maha di atas segalanya, yang hana meukareuna deungon saboh kareuna?" Peugah lé Abu Jahal, "Muhammad, bisa engkau buktikan bahwa engkau seorang nabi?" "Insya Allah, Muhammad, jika engkau dapat membuktikan bahwa engkau seorang nabi, maka ketahuilah, saya dan pengikut saya pada umumnya, semua akan mengikutimu, wahai Muhammad." Tanyong lé Nabi, "Peue teuma peureulée?" "Meunoe Muhammad, nyoe pat na aneuk batée sineuk ubé raya. Aneuk batée nyoe Muhammad, nyoe aneuk batée. Tasie peutimoh bak kayée lam batée nyan sibak." Abu Thalib teumakot, karena Abu Thalib hana meuucap dua kalimah syahadah. Makanya hana trok keyakinan tentang nyan. Tapi Abu Thalib itu bukan isi neraka, nauzubillah. Na kitab Jawa, kitab Jawa meutuléh inan Abu Thalib finnar. Nyan bak finnar nyan meunyoe na polopen gurée neuceue gurée eu, neuceue. Man ék salah, han salah donya akhirat, insya Allah han salah. Karena banyak dalil-dalil yang mengatakan bahwa Nabi Muhammad itu sempat meyakinkan bahwa Abu Thalib itu fil jannah. Di antaranya, pernah suatu ketika Abu Thalib Geupeugah bak aneuk geuh Ja'far nyang tuha, nyang keudua Saidina Ali karamallahu wajhah. Geukheun lé Abu Thalib, "Ja'far, Ali, ikutilah Muhammad. Sesungguhnya Muhammad itu adalah penyelamat geutanyoe di dunia sampai negeri akhirat. Ikutilah Muhammad, sesungguhnya Muhammad inilah yang menyelamatkan kita, yaitu daripada kendala dunia menuju kepada akhirat. Ali, Ja'far, ikuti Muhammad." Nyan adalah keyakinan dalam hati. Maka nyan satu alasan bahwa Abu Thalib tidak Islam secara zahir, lisan, tetapi Islam batin. Di lain dalil-dalil yang lain, pernah lheueh seumiyueb neupeurintah para sahabat, yue seumiyueb Abu Thalib dalam pekarangan orang yang beriman. Itu dalil yang kedua. Dalil yang ketiga, watée lheueh neusubée kuburan, lheueh woe ureuëng, na geukalon lé sahabat nyang laén, Rasulullah neuseunyum jaroe keudeh lam kubu nyoe. Itu dalil-dalil yang membuktikan bahwa Abu Thalib Islam batin fil jannah. Ka. Goyang Abu Thalib. Ék jeuet lam batée tapeutimoh bak kayée. Nabi Muhammad geukalon mi ateueh batée nyan. Seuketika trôn malaikat Jibril i sampéng Nabi tidong. Nabi saleuem lé malaikat Jibril, "Assalamualaika ya Rasulullah." "Waalaikumsalam." "Muhammad, lôn trok peurintah daripada Allah Subhanahu wa Taala, kirém saleuem keu gata." Geupeugah lé Allah, "Muhammad bék goyang, Muhammad bék meupikeran. Keujadian uroe nyoe jauh-jauh hari sudah ada dalam ilmunya Allah Subhanahu wa Taala." Neupeugah lé Allah, "Gata Muhammad, peue saja nyang tainginkan, tatunyok, taisyarah jaroe gata keu mana pun." Teuseunyum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikheun lé Abu Jahal, "Kiban Muhammad, jeuet tapeutimoh bak kayée lam batée nyan? Meunyoe hanjeuet, tapeugah hanjeuet. Ini adalah memang tidak diterima nalar, logika tidak. Tapi ini menyangkut dengan mukjizat, karena mukjizat itu dapat mengalahkan akal-akal sehat tu. Hai tem bak akai, inilah mukjizat, lagée karamah." Neupeugah lé Nabi, "Insya Allah." Geujak Abu Thalib jak peugah, "Muhammad, ék jeuet, eh?" "Insya Allah, Abu, insya Allah." "Ma, ék na lam batée timoh bak kayée?" "Insya Allah," kheun Nabi. Ureuëng syiek lôn, neutunyok batée, neukalon. Inilah keajaiban, mukjizat daripada Nabi yang mulia. Neutunyok batée nyan lé Nabi geutanyoe mi, beukah. Ban beukah batée, iteubiet beunih satu tumbuhan. Neutunyok lé Nabi. Mandum meujangak teungku, iseutôt jaroe mulia bak kayée nyan ibeudôh laju raya panyang. Meunyoe hana neuseutôb lé Nabi panyang abéh lé Abu Jahal pun tanyong. Kée kupike hanjeuet. Ka tapi trok watée, Abu Thalib teunang that, teunang that Abu Thalib. Nyang ka eu. Nyang bunoe ka lheueh ka meujanji. Meunyoe berhasil, kah ka ikot Muhammad. Kan pané ot na teuma, na lom. Ka beureh, ka beureh dumpu, eunteuk lé Nabi. Kiban? Oh, gohlom seb Muhammad, gohlom seb. Meunyoe ka jeuet tapeutimoh sampoe trok watée, tacok bak kayée, tapeutamong bak sot lom, nyang barô patéh. Kheun lé Abu Thalib, "Memang manyak kon ulok-ulok kah." Phon meunoe nyan meudeh. Kon! Meunyoe ka jeuet peutimoh, peutamong bak sot, beulagée sot lom, nyang kupatéh. Kheun lé Abu Thalib, "Muhammad, kiban ya? Meunyoe bunoe dari ubeut rayeuk mata raya, tamong keunan." Kheun, "Insya Allah, Abu, insya Allah." Kheun lé malaikat Jibril, "Muhammad, isyarah kembali tanganmu." Teupeukab lom. Abu Jahal meumeukeuteb hana tahôi. Geucukéh lé Abu Thalib, "Kiban? Oh, kiban? Nyan. Ka kupatéh. Ka kupatéh." Ji tapi ji geseh jujur ku. Muhammad, Abu Thalib, mantap, beres. Iplueng. Ubur toh iplueng teungku. Geukheun lé Abu Thalib, "Hai! Janji bunoe meunyoe memang jeuet dibuktikan, kah akan ka ikot Muhammad kon? Peue han ka patéh?" "Patéh Abu Thalib, ka kupatéh. Kupatéh Abu Thalib." Ubena tukang sihé di kota Meukah, i Muhammad leumbôi sa kupatéh. Kau ku raja nyoe. Padahai ka geubuktikan beliau itu seorang nabi, beliau seorang rasul, ini mukjizat. Inilah yang dinamakan mata até ka maté, na'udzubillah. Khatamallahu ala qulubihim. Geustempel maté hati mereka oleh Allah Subhanahu wa Taala. Inilah yang dinyatakan dalam surah Al-Baqarah. Innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Sesungguhnya orang-orang kafir itu, dah, Abu Lahab dan Abu Jahal, sawa'un 'alaihim, sama saja bagi mereka. Apakah ada bukti, apakah ada yaitu, apa kheun, kebesaran-kebesaran, mukjizat dan lain sebagainya, itu tetap sama saja bagi mereka, yang mereka tetap la yu'minun, tidak akan beriman. Inilah yang bahaya. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, maka jagalah kondisi hati. Apabila memang rada-rada nyoe memang ka mulai sakit, segera kita obati. Datang kepada gurée-gurée geutanyoe. Belajarlah dari awal bagaimana itu salat, kiban sempurna sembahyang, sempurna iman, binasa syahadat. Tanyakan kembali. Peularalah tuboh geutanyoe, iman, até geutanyoe nyang peurtama ureuëng syik lôn, bék condong kepada kemaksiatan. Condongnya kepada maksiat juga akan membawa kelalaian dan kreueh até geutanyoe, na'udzubillah. Ureuëng syik nyang meutuwah, ayah yang berbahagia, ngon até nyoe teungku. Malam, watée taduek sidroe dalam keuheningan malam, tapet mata-mata siat. Neupeutheun nafah, baik meu'ah, baik inoe i ateueh brôk nam nyoe, nyoe inoe tapeutheun nafah, peutheun babeh nafah. Neupeunyum detak jantong geutanyoe ureuëng syik lôn. Isilah dengan zikrullah. Udeb geutanyoe, detak jantong nyoe, yaitu menyebut-nyebut Allah Subhanahu wa Taala, supaya até leumoh. Na ureuëng watée ka geumeudoá teungku geuklik, keubiet-keubiet geuklik, hai timro ie mata. Ka hék geuklik han ro-ro ie mata, nyoe ka bermasalah. Pakon? Até. Até meunyoe ka iteumé kreueh teungku, bagaimanapun sedihnya, watée tanyoe tameungadu bak Allah, "Ya Allah, neubi, ya Allah, perlindungan keu kamoe, neubi beumudah jalan udeb kamoe, ya Allah." Hék ka geuklik, geupeunyum-peunyum hana goe mata. Nyan até ka meumasalah. Maka dalam kitab Sirus, apabila kita mendapati orang yang telah keras hati mereka, hai tem lembut, air matanya sudah susah keluar di kala mereka mengadu kepada Allah Subhanahu wa Taala, ubat dari penyakit hati yang kreueh, itulah berikan sumbangan. Berikan makanan kepada aneuk-aneuk yatim. Aneuk yatim, tuntunan untuk menyantuni anak yatim dalam kitab Jauhar, lheueh tabi makanan, tabi sumbangan aneuk yatim. Nyoe sabab peureulée tapeugah meunoe. Watée buleuen Ramadhan, eunteuk tanyoe tasantuni aneuk yatim lom. Tapi le lôn kalon meu'ah, meu'ah. Le adak beuteungku na cit nyang salah untuk tasapu keupala anak yatim. Keupala anak yatim disapu itu dari belakang ni, dari likot ukeue geutarek. Kon tajak puliek talak jih meunoe. Nyang keujeuet bak salah takeureuja hai tem leumbut até. Lheueh tabi, tajarut, tarahôb, basa Aceh rahôb, dari likot ukeue, lhée goe. Ka teungku, beuet bacut, com. Tapeunyum, tabi gaséh sayang keupada aneuk yatim. Itu tuntunan Islam. Keupada aneuk umiet ubeut nyang fakir, nyang miskin, barô dari keue likot. Lhée goe. Nyan keu ureuëng gasien ngon aneuk fakir miskin. Tapi meunyoe keu aneuk yatim dari likot ukeue, fadilahnya, faedahnya adalah dapat melembutkan kembali hati geutanyoe. Nyan bék mantong tameulakée tameudoá bak Allah, laju iteubiet ie mata. Nyan ban ureuëng syik nyang meutuwah, marilah dengan momentum tapeugét perayaan Maulid Nabi nyang lagée nyoe, kita ikuti sunnah-sunnah beliau. Apapun yang diperintahkan oleh Nabi kita yang merupakan sunnah, sama-samalah kita kerjakan. Dalam kehidupan, kita bungai, kita hidupkan, berwarna-warni, yaitu cahaya kenabian itu akan terus mengikuti langkah kehidupan kita yang nantinya di yaumil qiyamah tiada manusia yang tidak membutuhkan akan uluran tangan, yaitu lewat syafaat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya dalam udeb nyoe mi, yang peureulée tawanti-wanti adalah babah. Babah lé pertama. Karena meunyoe babah sering itamong makanan hareuem, maka hati akan bermasalah juga. Maka lidah nyoe tajaga. Meunyoe lidah sigoe ka iteumé pajoh atra hareuem, atra gob, atra nyang hana idin gob, nyoe mi 40 uroe 40 malam tameudoa han geutueng lé Allah Subhanahu wa Taala. Inilah masalah lidah. Ma meunyoe tanyoe peureulée geuijabah doa, geutueng doa, neuteun makanan neupajoh bék roh atra gob, bék roh atra hareuem, lidah nyoe neujaga 40 uroe 40 malam. Óh lheueh nyan neumeudoa, tumboh tujoh lapéh langét. Masalah tapajoh makanan haram, dalam agama Rasulullah menyampaikan, "Kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih." Ketika asoe tuboh gata jeuet daripada makanan nyang haram, fannaru aula bih, neraka leubeh layak bagi tuboh nyan. Maka kepada hadirin, Bapak Ibu yang ka berhadir, mudah-mudahan pertemuan geutanyoe bak malam nyoe ialah akhir daripada kalam yang kita keluarkan, semuanya mengandung hikmah dan manfaat yang diberikan Allah Subhanahu wa Taala. Tameulakée bak Allah, ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi, ya Sayyidi, ya Maulana, kamoe nyang meusapat hinoe di halaman masjid bak malam nyoe, ya Allah, baik ureuëng syik kamoe agam, inong, adék kamoe, saudara kamoe, bapak-bapak pejabat sektor pemerintahan, semua yang berhadir, ya Allah, satukanlah kami kembali di negeri akhirat nanti. Ya Allah, izinkan kami untuk masuk dalam syurga-Mu, ya Allah, bersama dengan kekasih-Mu, Nabi Muhammad, yang kami rayakan hari kelahirannya bak malam nyoe, ya Allah, beusaboh tampong, beusaboh payong dengan geunaséh Droeneuh, Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan hamidin, hamdan syakirin, hamdan yuwaffi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakasy syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira, wa li jaddina wa li jaddatina wa li ustadzina wa li qarabatina wa li ummahatina wa li zaujatina wa dzurriyyatina wa ikhwanina wa masyaikhina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat wa tabi' bainana wa bainahum bil khairat. Rabbighfir warham wa anta khairur rahimin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dini wal afiyatan fil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qablal mauti wa rahmatan indal mauti wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil mauti wan najati minan nari wal afiyah indal hisab. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyina was siddiqina was syuhada'i was shalihin. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala khairi khalqi sayyidina Muhammadin al-Mustafa Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين، آمين، يا رب العالمين. استجب دعاءنا كلنا أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Terima kasih ulôn tuan ucapkan kepada seluruh hadirin, mi dan ayah yang sudi neudeungoe dakwah hingga dengan selesai. Mudah-mudahan di setiap penyampaian diberikan hikmah, manfaat oleh Allah, terutama kepada ulôn tuan yang menyampaikan, kiranya adalah manfaat kepada seluruh hadirin yang mendengarkan. Ketika dalam penyampaian terdapat kekurangan, kejanggalan, atau gasa narit ulôn tuan, kepada seluruh hadirin mi dan ayah, lôn tuan lakée meu'ah, beurayeuk that-that meu'ah. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.